Keenake. Pengaruh bae kalau Bebas. kartun kolot. Bebas kolot mah. Bebas. Punten ke bapak-bapak sadayana, Bu Dayat, Pak Dayat, Sohibul Baik yang dihormat, Pak Imam dan juga semua saja yang ada pada kesempatan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang sadayana biasa istiqomah malam Jumat keliling. Ya, alhamdulillah senantiasa pada kesempatan ini tapi gilirana di imahna atau bumihna Pak Dayat sekeluarga. Untuk sana setelah lain orang sadayana ngarangkul ngariung nyaeta nyuwunkeun doana ugi ridona ke bapak-bapak untuk menyengkuyung semua saja, yaitu yang pertama nyuwunkeun pidoana keluarga Bapak Dayat atau Ibu Hartati. Oh, namanya Bu Hartati ya. Subhanallah, baru ngerti saya. Nggih. Dan juga anak minantuna incu sing panjang umur, waras badana, jembara sakinah, rezeki anu barokah, tur manfaat sing jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nyata anu kedua putrina Eva Enia minta didoakeun menuju kertas sekolahna, insyaallah kita doakan, dan juga si Ozan juga kertas sekolahna. Semoga senantiasa Eva dan Ozan senantiasa diberikan kesuksesan dalam sekolah, dalam tesnya, sehingga dapat diberikan kemudahan, kelancaran ridho Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan nilai yang paling baik, yang terbaik seperti yang diharapkan. Dan juga kita doakan kepada keluarga Novi atau si Novi, keluarga Mbak Novi, minta didoakan nyaeta suamina Mang Rasid menuju di perantauan, semoga senantiasa di sana, senantiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala, selalu dalam petunjuk, senantiasa diberikan kesuksesan, kemudahan dalam bekerja, dan juga senantiasa membawa rezeki yang barokah, rezeki yang senantiasa memberi manfaat pada keluarganya dan juga anak keturunannya. Dan selanjutnya yaitu doanya, doa restunya keluarga Bapak Dayat, Bu Novi, anak incu minantu sing saroleh kabeh senantiasa diberikan sukses dunia sukses akhiratnya, gampang lancar rezekinya, dan juga senantiasa diberikan ridha Allah Subhanahu wa taala, semakin meningkatkan iman takwanya, karena apapun dunia ini yang paling penting kita adalah iman takwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya seperti biasa orang sedayana ngiriman almarhumah wabil umum di desa Bener ini, kaum muslimat yang telah meninggal kita, dan juga keluarga kita, almarhumah keluarga kita, leluhur kita, wabil khusus yaitu ngiriman almarhum keluarga Tiboja dan juga keluarga Bener dari keluarga Bapak Dayat dan Ibu Hartati. Semoga senantiasa almarhumah menang ampunan, menang senantiasa menang syafaat di yaumil akhir nanti, dan juga menang surganya dan juga ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari senantiasa kita selalu istiqomah untuk amaliyah ini. Seperti yang kita sampaikan di sebelumnya, mungkin kita tidak bisa tirakat yang lain, karena untuk meningkatkan diri kepada Allah pasti butuh yang namanya tirakat, keseimbangan yang namanya tirakat. Mungkin kita nggak bisa tirakat Senin Kamis atau Daud atau Melek gitu ya, tetapi tirakat seperti ini sudah baik insyaallah di mata Allah Subhanahu wa taala. Sini juga terbuka lebar, sampaikan kepada masyarakat, yasinan keliling itu adalah terbuka lebar bagi siapapun yang ingin ikut, ingin gabung. Itu tidak ada khusus, tidak ada syarat-syarat khusus, syaratnya adalah mau, itu aja. Tidak harus yang dia harus bisa yasin, enggak, kok saya enggak bisa yasin, bagaimana pengen ikut, silahkan. Cukup mendengarkan semisal bisanya, semampunya, itu sudah sama di mata Allah, ganjarannya pun juga sama. Karena hadis Nabi mengatakan barang siapa yang mendengarkan saja itu pahalanya sama dengan yang membacakan. Jadi itu sudah ketetapan Allah. Silakan digemakan bagi ingin yang mengikuti malam Jumat ini keliling, itu juga terbuka untuk umum, bukan khusus saja. Tapi insyaallah semua itu adalah atas ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ke bapak-bapak, sedikit materi perlu kami sampaikan karena hal-hal seperti ini adalah kesempatan dan tidak mungkin kesempatan seperti ini kami sia-siakan. Karena apa? Ini adalah kesempatan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama,
kami menyampaikan bab khusyuknya sholat, di mana khusyuk sholat itu adalah sebenarnya perlambang. Kenapa kok kita sholat disuruh khusyuk? Itu sebenarnya bukan masalah kita tidak memikirkan segala sesuatu. Ya, itu manusiawi, kita terpikirkan anak yang ramai, katakanlah anak yang sedang bermain dan sebagainya, kita terpikirkan hutang, itu adalah manusiawi. Jadi tidak mungkin tidak terlepas dari semuanya itu. Jadi khusyuk itu bukan berarti tidak atau kita menepis semua pikiran itu, bukan seperti itu. Jadi khusyuk dalam sholat itu adalah senantiasa kita mementokkan pikiran kita kepada Allah. Contoh, ya, jadi kalau ketika tadi mendengar anak yang ramai, itu pentokkanlah pandangan kita, ingat Allahnya, gitu ya. Segera ingat Allahnya. Oh, anak itu ramai, yang menggerakkan adalah Allah. Tanamkan itu ya, sebagai wujud latihan kita. Jadi jangan sampai hati kita mentok kepada anaknya, pasti kita emosi. Pasti kita ngerasa terganggu sholat kita, ngerasa terganggu kekhusyuan kita. Itu adalah nafsu ya. Jadi caranya bagaimana? Caranya adalah segera ingatlah bahwa yang menggerakkan anak itu, yang menggerakkan mulutnya, kakinya, tangannya itulah Allah. Segera mentokkanlah pandanganmu kepada Allah, sehingga itu ya Allah kene, sehingga tetap sholat kita khusyuk meskipun hati kita mendengar atau suara telinga kita mendengar ramainya anak di dalam masjid. Jadi pandangan kita mentokkanlah, jangan hanya berhenti di makhluknya atau anak itu, mentokkan terus kepada Allahnya. Contoh kita tahajud, kok tiba-tiba ada kucing meong, gedak meong gitu, segera ingat, oh yang meong itu juga Allah kene gitu kan, sehingga pikiran kita tetap ke sana ya, teralirkan ke sana, tetapi tetap hati kita khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan sehari juga seperti itu sebenarnya, kita khusyuk seperti itu. Tidak mungkin 100% pikiran kita menuju Allah, itu tidak mungkin. Contoh dalam nyangkul ya, tetap ya pikiran kita ingat kepada beletna, ingat kepada cangkulna, tetapi hati kita ya terus ingatlah bahwa yang menciptakan belet, menciptakan cangkul itulah Allah. Gitu caranya. Jadi khusyuk itu tidak hanya dalam sholat, khusyuk pun juga dalam kehidupan sehari-hari. Itu adalah perlambang mencontohkan bahwa khusyuk sholat itu adalah mencontohkan bahwa dalam sehari-hari kita juga harus mementokkan segala sesuatu pikiran kita, pandangan kita itu kepada Allahnya. Kalau kita khusyuk ya, kalau sholat kita khusyuk, pasti di luar sana juga khusyuk. Contoh, kalau kita melihat istri kita marah ya, bagaimana nih menanginnya? Adalah dengan cara hati yang khusyuk. Lihatlah seperti anak kecil tadi, jangan kau lihat makhluknya, lihatlah Allahnya. Maka hati kita nggak mungkin terpancing emosi, itu nggak mungkin ya. Yang adalah tetap hati kita khusyuk, tetap itulah khusyuk yang sejati ya. Jadi khusyuk itu tidak hanya dalam sholat, itu adalah perlambang, itu adalah memberikan contoh latihan, dan ternyata khusyuk itu harus kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Senantiasa hati ini khusyuk, nyambung, mentok penglihatan kita, pendengaran kita itu adalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Memang berat, tidak bisa 24 jam, tidak bisa. Ada saatnya semua itu bertahap. Contoh, bisa lebih, kadang kita lebih banyak ingatnya kepada Allah, mentok kepada Allahnya, kadang enggak, kadang ingat, kadang enggak, itu wajar. Kadang lebih banyak ingatnya daripada enggaknya, besok bertingkat lagi, lebih banyak ingatnya daripada enggaknya, endingnya adalah orang-orang yang makrifat adalah senantiasa sudah otomatis kita memandang naik kendaraan itu sudah bukan suatu kebanggaan lagi, yang ada adalah justru kerendahan hati. Oh, ini adalah semua adalah kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah nggak ada muncul nih aku panggagahna bisa naik mobil katakanlah, bukan seperti itu lagi yang muncul, tapi yang adalah hati adalah justru semakin rendah hati, ini tidak apa-apanya dibandingkan adalah nikmat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah khusyuk yang sejati, khusyuk yang senantiasa tidak hanya dalam sholat, dalam hal apapun mentokkanlah pandangan kita Allahnya aja, Allahnya itu kuncinya adalah dalam hidup ini, hidup yang tentram adalah itu. Ingatlah Allah dalam setiap apapun, karena Allah ada dalam setiap apapun. Itu sedikit apa yang kami sampaikan. Mari senantiasa kita awali amaliyah yang sangat mulia ini dengan bacaan umul kita bersama-sama. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
ila hadran nabil mustafa rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ala wa dzurriyyati wa sahabati wa tabi'in wa ulama wa Allah khusan Syaikhul Qadir Jailani al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah almarhum Bapak Kiai Haji Gani Masuri bin Bapak almarhum Bapak Ustadz Tuan Aziz Tuan Abid Al-Qarya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila rahi jami'al kubri muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan fi dusun Simbarjaya Desa Benar. Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihi wa fahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususnya almarhum almarhumah, para sepuh, para punduh, para kolot, para orang-orang besar di desa Benar Dusun Simbarjaya ini. Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihi wa fanhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Marilah kita doakan almarhumah dari keluarga Pak Dayat dan Bu Hartati yang semoga senantiasa aliran surat Yasin dan juga tahlil nanti senantiasa pahalanya juga mengalir kepada almarhumah sehingga senantiasa almarhumah dapat diampuni Allah Subhanahu wa taala, dapat diterima amal ibadahnya, dilimpahkan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Khususan ila ruhi almarhumah di Puja, yaitu almarhum Bapak Basori bin Kartaja, walmarhum Kak Salamun bin Basori, walmarhumah Teh Rosidah binti Basori, walmarhumah Teh Hamzah binti Basori. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rohi almarhum Bapung Kartaja bin Adam, walmarhum Bapung Samukin bin Adam, walmarhumah Indung Cari binti Hawa. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa fanhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususnya almarhum Bapak Sumirta bin Adam, walmarhumah Indung Rasyah binti Hawa, walmarhumah Indung Sakinah binti Hawa, walmarhum Bapung Bang Sangali bin Adam, walmarhumah Indung Sakim bin Adam, walmarhum Mang Tono binti Samukin. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihi wa fanhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Secara umum marilah kita doakan terlebih dahulu kepada seluruh penduduk dunia ini, kepada seluruh kaum muslim muslimat dimanapun berada, dan juga wabil khusus lagi di Desa Benar Dusun Simbarjaya. Semoga senantiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa diampuni Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya dan juga penyakit berbahaya, diberikan sukses akhiratnya, bahagia akhiratnya, keluarga sakinah mawaddah warahmah, dan juga keturunan anak yang saleh salehah istiqomah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Marilah kita doakan kepada keluarga Bapak Dayat atau Ibu Hartati, semoga Allah senantiasa keluarganya dan juga seluruh menantunya, incuknya, dan juga keluarganya dimanapun berada, semoga dapat panjang umur dari Allah Subhanahu wa taala, waras badanna, jembar rezekinya, rezeki anu barakah,
bermanfaat sing jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada putrina Pak Dayat yaitu Eva Eniyah dan juga Encukna yaitu si Ozan yang sedang menuju ke tes sekolahna, semoga senantiasa Onzan dan Nanda Eva senantiasa diberikan khususan, diberikan kecerdasan lahir dan batinnya sehingga mampu mengerjakan dengan lancar, sukses, diberikan nilai yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tak lupa keluarga Mbak Novi, yaitu wabil khusus kepada Mang Rasid yang sedang menuju di perantauan. Semoga senantiasa keluarga Mbak Novi dan juga Mang Rasid yang dimanapun berada, yang saat ini sedang mungkin merantau di Jakarta sana, Mang Rasidnya, semoga senantiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala, diberikan keselamatan lahir dan batin, diberikan terjauhkan dari segala mara bahaya dan penyakit berbahaya, diberikan kesusahan dalam usahanya, keselamatan dan juga memberikan barokah, rezeki yang barokah, dan juga senantiasa diberikan panjang umur dan juga senantiasa keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, keturunan anak yang soleh solehah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tak lupa kepada kita semuanya jamaah yang hadir pada kesempatan ini dan juga keluarga kita dimanapun berada, yang jauh yang dekat, dan juga seluruh anak keturunan kita, semoga senantiasa dalam ridhonya Allah, dalam petunjuk Allah Subhanahu wa taala, berada di jalan yang lurus, jalan yang diridhoi, bukan jalan yang dimurkai Allah, dan juga bukan jalan yang tersesat, dan juga senantiasa diberikan sukses dunia akhiratnya, bahagia dunia bahagia akhiratnya, keluarga sakinah mawaddah warahmah, keturunan anak yang soleh solehah kepada diri kita semuanya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون قالوا على أكثرهم لا يؤمنون إلا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم يغمقون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونعلم ما قدموا وأشروا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين اللهم سلم أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما وعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من سنة إلا تعذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم من عذاب أليم طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم محتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتعد من دوني آلهة الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من نذير من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا شيئة واحدة وإذا هم خامدون يا عشرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون لأن قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منذرون فاليوم فمنه يأكلون وجعل فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ليل أسرع من النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النار وكلهم في فلك يسبحون لو من حملنا ذريته في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن سنغرهم فلا شريك لهم ولم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تدري من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا الذين آمنوا أنفقوا ما لا يشاء الله أنعما بضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا شيئا واحدة تعودهم وهم يقسمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون أتوا واحدة فإذا هم جميع لدينا منظرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون هم وأزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قال من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم نهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم كثيرا فلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوا اليوم بما كنتم تعفرون اليوم نعلم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجل بما كانوا يكسبون ولو نشاء وطمسنا على عينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون نشوا في الخلق فلا يعقلون وما علمناه شكرا وما ينبغي له إلا ولد قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وأذللنا لهم فمنها ركوبهم ثم منها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إننا لمبشرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم
ولي الذي أنشأ ولم وهو بكل خلق عليم جعل لكم من شجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاشق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يعيدون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل ذكر فلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
illallah, la ilaha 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 illallah, la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, selanjutnya mohon keikhlasannya doa kepada Bapak Imam Kendi. Monggo waktu dan tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-musafirin al-na'imin alhamdulillahi wa yuqati majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama bilal jalil wa sika wa min syaitan Allahumma ghafir wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minkum ambat rasul karim mujibud da'wat ya qadar hajat rahmatika yarhamur rahimin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Allahumma nas'aluka fi salamatan fidin wal afiyatan fid jasad wa jannatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taqabbal qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Allahumma hawlina fi saqatil maut wa najata minan nar wa rabbana inda isab wa kulli dunubi wa li walidayya wa rahmana kama rabbi sabira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah, semoga banyak pasangan dari Allah Subhanahu wa taala dan apa yang dihajatkan oleh Bapak dan keluarga dapat dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami mewakili keluarga mohon maaf apabila ada kekurangan lugu syukur dan rukanya. Keluarga memohon maaf yang sebesarnya dan mengucapkan terima kasih yang sejujurnya atas segala sungkuyung doanya dan kedarauhannya dalam bumi yang berkat dayat. Demikian kurang lebih dari saya pribadi, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.